Hann er Norðurlandameistari og hann ætlar að taka þátt í apríl í heimsmeistaramótinu þar sem ég veit að mun vera í fremstu röð sem verður haldið í Tókíó. En það sem að geta Íslandsmótið í aerobik fyrir þau ykkar sem er eftir að láta skrá ykkur, það verður haldið í mass. Við skulum nú fá aerobik í hæsta gæðaflokki, við getum verið stolt af Norðurlandameistaranum okkar, þetta er auðvitað Magnús Skefing. Marathon Extra er sérstaklega þróað með íslenska vatnið í huga. Þannig stór ekst líkingareginleikinn og upplausnarkraftur. Marathon Extra frá Frigg. Nú ætlum við að æfa okkur og horfa til vinstri og hægri. Tilbúin. Og svo byrjum við til hægri. Og svo horfa og í miðjunni aftur. Og til vinstri og í miðjunni aftur og aðeins hraðar hægri vinstri hægri og vinstri og sérðu álfan sitja og gera ekki nei Súra svipin og þykja lífið svo leitt Nei, alltaf það sem er alva verð er einhver ósköp gangandi á Við erum alltaf á fullri ferð Við erum bara þannig gerð Og ég íþrótta álfurinn Álvanna fyrir mitt sál Já, ég íþrótta álfurinn Hey.
gætu kannski gert svona, sjáðu. Bara mjög létt svona. Já, eða, ættu að kannski að klappa fyrir aftan bak? Ef að prófa það? Já, ég held að þú verið þá verið því, ég ætla ekki að taka það alveg. Ég verið alveg örmagna að horfa á því, já. En maður að passa það að lenda ekki á nefinu, erum við tilbúin? Já. Og svo, má sé eittur og fyrir. Einn, tveir og þrír. Já, þetta er alvöru, þetta er alvöru. Eigum við að prófa erfiðustu arfi í heimi? Prófum hana, já. Prófum erfiðustu arfi í heimi. Eigum við að gísla eftir þér. Já en pabbi skreitt alltaf jólatréð og amma pakkana gaf. Jó, af hverju geturðu ekki séð að ég vil bara þokkalega slappa af. Vaste, já hlusta á mig. Ha, jú, jú. Ég er sama og tap a, tapa. Brostu og bættu þig. Það er segin saga, í stórræðum ég stend, á fullu flesta daga. Þetta er Siggi Sæðina með nýjustu frétti. Fjölskyldútvarp Latibær 102,2 er nú komið í loftið. Í loftið? Krakkar, íþrótta áhugurinn er komin í Búnaðarbankann. We're back.